Au seuil de ce jour naissant, alors que le monde s'éveille à peine et que les premières lueurs percent timidement les voiles de la nuit, je viens à toi, ô mon Dieu. Mon cœur cherche le silence de ta présence, avant que le tumulte de la vie ne réclame mon attention. Je t'invite dans cet espace sacré, ce sanctuaire intime bâti par la foi au creux de mon âme. Que cette aube ne soit pas seulement le début d'un nouveau jour de labeur et de défis. Qu'elle soit une porte ouverte sur ta grâce, un portail vers ton éternité. Je dépose à tes pieds les heures qui s'étirent devant moi, avec leur joie espérée et leur peine redoutée. Viens, Seigneur, et remplis ce moment de ta sainte quiétude. Fais de cette prière le fondement solide sur lequel je bâtirai cette journée, une forteresse spirituelle où je pourrai me réfugier. Ô Éternel mon Dieu, c'est en toi que je cherche mon refuge. Ne permets jamais que je sois confondu ou déshonoré. Dans ta justice infinie, je t'en supplie, délivre-moi. Incline vers moi ton oreille attentive. Hâte-toi de venir à mon secours. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse imprenable où je trouverai le salut. Car tu es mon roc et ma citadelle. Pour l'amour de ton nom, conduis-moi et dirige mes pas. Fais-moi sortir du filet qu'ils ont tendu en secret contre moi, car tu es ma force et mon rempart. Comme le psalmiste David, je déclare avec une confiance renouvelée en ce matin: je remets mon esprit entre tes mains, tiré du psaume 31, verset 5. Tu me rachèteras, Éternel, Dieu de vérité et de fidélité. Tu es le berger de mon âme, celui qui me conduit près des eaux paisibles, selon le psaume 23. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu es mon abri sûr, le lieu très haut où l'ennemi ne peut m'atteindre. Je me cache sous l'ombre de tes ailes, comme tu l'as promis. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Tiré du psaume 91, verset 4. Père céleste, je viens chercher en toi mon rocher inébranlable ce matin. Le monde qui m'entoure est un océan de sable mouvant. Les certitudes d'hier s'effritent sous le poids de l'anxiété. Les promesses humaines se révèlent souvent fragiles et vaines. Mais toi, tu es le rocher des siècles, immuable et éternel. Je bâtis ma maison, ma journée, ma vie sur ce fondement solide. Que les tempêtes des mauvaises nouvelles ne l'ébranlent pas. Que les vents contraires des oppositions ne la fassent pas vaciller. Que les pluies torrentielles du découragement ne l'inondent pas. Ancre mon âme profondément en toi. Que mes racines spirituelles puisent leur force dans ta fidélité. Sois la pierre angulaire de toutes mes décisions aujourd'hui. Sois le fondement de toutes mes pensées et de toutes mes paroles. Je refuse de construire sur la vanité ou sur l'orgueil. Je choisis de m'appuyer sur ta parole qui demeure éternellement. Tu es ma haute retraite, mon abri contre l'orage. En toi, je suis en sécurité, stable et en paix. Seigneur, je te demande de me délivrer des pièges cachés. La vie moderne est parsemée de filets subtils et de trappes invisibles. L'ennemi de mon âme est un stratège rusé. Il tend des pièges de comparaison sur les réseaux sociaux. Il pose des collets d'amertume dans les relations brisées. Il dissimule des fausses de compromis dans les opportunités professionnelles. Je te prie, ô Dieu de lumière, d'éclairer mon chemin. Révèle-moi les dangers que mes yeux ne peuvent percevoir. Donne-moi le discernement d'un aigle pour voir de loin les manigances de l'adversaire.
Guide mes pas pour que je ne mette pas le pied dans le piège. Que ton Esprit Saint soit ma boussole et mon guide. Qu'il me murmure à l'oreille, voici le chemin, marche-y. Si je suis déjà pris dans un lien, je te supplie, brise mes chaînes. Par ta puissance, arrache-moi du filet du chasseur. Libère mon âme pour qu'elle puisse s'envoler à nouveau vers toi, libre et sans entrave. Avec une confiance d'enfant, je remets mon esprit entre tes mains. Cet acte de soumission est le cœur de ma prière matinale. Je te confie mes pensées, qu'elles soient pures et alignées sur les tiennes. Je te confie mes émotions, qu'elles soient gardées et stabilisées par ta paix. Je te confie ma volonté, qu'elle se plie joyeusement à la tienne. Je te donne le contrôle total de cette journée. Je lâche prise sur mon besoin de tout maîtriser. Je renonce à l'illusion de mon autosuffisance. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire de bon. Prends les rênes de ma vie, Seigneur. Conduis mon chariot à travers les sentiers de ce jour. Je ne sais pas ce qui m'attend au prochain tournant, mais je sais que tu es déjà là. Tu tiens mon avenir dans tes mains percées d'amour. Cette confiance me libère de la peur. Elle me remplit d'une espérance vivante. Mon esprit est en sécurité avec toi, son Créateur et son Rédempteur. Je déclare avec le psalmiste ma haine pour les idoles mensongères. Le monde m'en présente chaque jour de nouvelles, plus séduisantes les unes que les autres. L'idole du succès matériel qui promet le bonheur. L'idole de la reconnaissance humaine qui promet la valeur. L'idole du plaisir immédiat qui promet la satisfaction. L'idole du pouvoir qui promet la sécurité. Seigneur, purifie mon cœur de toute idolâtrie. Aide-moi à voir la vanité de ces poursuites. Elles sont des citernes crevassées qui ne retiennent pas l'eau. Toi seul es la source d'eau vive. Je me détourne de ces illusions pour m'attacher à toi, le seul vrai Dieu. Ma confiance ne reposera pas sur mon compte en banque. Elle ne dépendra pas de l'approbation des autres. Elle ne sera pas fondée sur mes accomplissements. Mon allégresse et ma joie seront en toi seul, Éternel. Tu es mon trésor, ma perle de grand prix. Tout le reste n'est que perte en comparaison de la connaissance de ta personne. Ta bonté, ô Dieu, est un trésor immense que tu tiens en réserve. Tu la gardes pour ceux qui te craignent et qui se confient en toi. Je crois en cette bonté, même lorsque mes circonstances semblent sombres. Parfois, le ciel paraît d'airain au-dessus de ma tête. Les bénédictions semblent lointaines, inaccessibles. Mais la foi me dit que ton trésor de grâce est là, tout près. Il est mis en réserve pour le moment parfait. Aujourd'hui, je te demande de puiser dans cette réserve infinie. Ouvre les écluses des cieux et déverse sur moi ta bonté. Que je la vois se manifester de manière tangible. Un mot d'encouragement inattendu. Une solution à un problème qui me semblait insoluble. Une porte qui s'ouvre là où il n'y avait qu'un mur. Fais-moi expérimenter ta faveur. Montre au monde que tu es bon pour tes enfants. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta générosité sans limite. Tu es mon abri contre les complots des hommes. Dans ce monde de compétition et de jalousie, les langues peuvent être des armes acérées. Les paroles peuvent devenir des flèches empoisonnées. Les complots se tissent dans l'ombre des bureaux et des conversations. Seigneur, je me place sous ta protection divine.
Cache-moi dans le secret de ta face, loin des intrigues humaines. Garde-moi dans ta tente, à l'abri des langues médisantes. Que les accusations mensongères glissent sur moi sans m'atteindre. Que la calomnie se dissolve avant de toucher mon cœur. Bâtis un mur de feu autour de moi et de ma réputation. Fais taire les voix qui cherchent à me nuire. Rends leurs plans vains et confus. Donne-moi la sagesse de ne pas répondre au mal par le mal. Remplis ma bouche de paroles de grâce et de bénédiction. Permets-moi d'aimer mes ennemis et de prier pour ceux qui me persécutent, comme ton Fils nous l'a enseigné. Je viens à toi avec mon cœur parfois lourd et brisé. Le psalmiste crie « Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse » tiré du psaume 31, verset 9. Il y a des matins où le poids du chagrin est la première chose que je ressens. Le deuil, la déception, la solitude, l'échec. Ces émotions peuvent consumer ma force et assombrir mon âme. Ô Dieu de toute consolation, viens panser mes blessures. Toi qui es près de ceux qui ont le cœur brisé, sois près de moi maintenant. Enveloppe-moi de ton amour comme d'un baume apaisant. Laisse tes larmes se mêler aux miennes. Murmure à mon esprit que cette souffrance n'est pas la fin. Rappelle-moi que la joie vient au matin, même après une nuit de pleurs. Transforme ma tristesse en une force nouvelle. Utilise mes cicatrices pour témoigner de ta puissance de guérison. Que ma douleur devienne un pont pour consoler les autres. Ma vigueur s'est parfois épuisée dans l'affliction. Le stress chronique, les combats incessants, les responsabilités écrasantes. Mon corps et mon âme crient leur fatigue. Je me sens comme une batterie vidée de toute son énergie. Seigneur, toi qui ne sommeilles ni ne dors, viens renouveler mes forces. Je m'appuie sur ta promesse. Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Tiré du livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 29. En ce début de journée, je te demande une nouvelle onction de vitalité. Recharge mon corps, mon âme et mon esprit. Remplis-moi de ton zèle et de ta passion. Que je ne travaille pas par ma propre force limitée, mais par la tienne qui agit puissamment en moi. Sois l'adrénaline de mon cœur. Sois le souffle de mes poumons. Que je puisse courir sans me lasser, marcher sans me fatiguer, car c'est en toi que je puise ma force. Fais luire ta face sur ton serviteur. Cette ancienne bénédiction sacerdotale est le désir profond de mon cœur. Que ton visage ne me soit pas caché aujourd'hui. Que je puisse sentir la chaleur de ton sourire approbateur. Dans un monde qui juge sur les apparences et les performances, ton regard est tout ce qui compte. Que ta lumière dissipe les ténèbres du doute et de la peur qui m'assaillent. Que ta faveur m'accompagne dans toutes mes entreprises. Que les portes s'ouvrent devant moi, non par mon mérite, mais par ta grâce. Que les personnes que je rencontre voient un reflet de ta gloire en moi. Que ta présence soit si tangible dans ma vie que les autres soient attirés vers toi. Fais de moi un phare, une lumière sur une colline. Que ma vie entière soit une adoration qui fasse resplendir ton nom. Je ne cherche pas ma propre gloire, mais la tienne seule. Sauve-moi par ta grande compassion. Ô juge juste, je te prie de réduire au silence les lèvres menteuses, celles qui profèrent avec orgueil et mépris des paroles arrogantes contre le juste. Nous vivons à une époque de désinformation et de fausses nouvelles. La vérité est souvent tordue,
manipulés, bafoués. Des réputations sont détruites par des rumeurs infondées. Des vies sont brisées par des témoignages mensongers. Seigneur de vérité, interviens. Expose les mensonges et fais éclater la vérité au grand jour. Protège ton peuple de l'impact de la calomnie. Donne-nous des langues qui bâtissent et qui guérissent, non qui détruisent. Que nos bouches soient remplies de ta sagesse et de ta vérité. Aide-nous à être des artisans de paix et de réconciliation. Et quand nous sommes nous-mêmes victimes de mensonges, donne-nous la grâce de te faire confiance. Tu es notre avocat, notre défenseur. Tu plaideras notre cause et nous feras justice en ton temps. Arme mon cœur de courage et de force pour la journée à venir. La fin du psaume 31 est un appel vibrant à la vaillance. Soyez forts et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Verset 24. La peur est une ombre qui cherche constamment à paralyser mon âme. La peur de l'échec, la peur du rejet, la peur de l'inconnu, la peur de la souffrance. Aujourd'hui, je choisis de ne pas céder à la peur. Je choisis la foi. Je choisis de me fortifier en toi et par ta force toute puissante. Revêt-moi de toute ton armure spirituelle, comme le décrit l'apôtre Paul dans l'Épître aux Éphésiens chapitre 6. Que le casque du salut protège mes pensées. Que la cuirasse de la justice garde mon cœur. Que le bouclier de la foi éteigne toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Que l'épée de l'esprit, qui est ta parole, soit mon arme offensive. Rends mon cœur ferme, résolu et plein d'une sainte audace. Je crois au miracle de ta provision divine. Dans un monde marqué par l'incertitude économique et l'inflation, l'inquiétude pour le pain quotidien peut devenir un fardeau lourd. Mais ton Fils nous a enseigné à ne pas nous inquiéter pour notre vie. Il nous a rappelé que tu nourris les oiseaux du ciel et habilles les lys des champs. Aujourd'hui, je me confie en toi, mon Jéhovah Jireh, mon Dieu qui pourvoit. Je crois que tu connais chacun de mes besoins avant même que je ne les exprime. Je te demande le miracle de la provision. Pour ma famille, pour mon travail, pour mes finances. Multiplie le peu que j'ai, comme tu as multiplié les pains et les poissons. Ouvre des sources dans le désert de mes manques. Fais pleuvoir la manne du ciel sur ma situation. Apprends-moi à vivre dans la gratitude et non dans la crainte du manque. Que je sois un canal de ta générosité pour bénir les autres autour de moi. Délivre-moi du sentiment d'isolement et de rejet. Le psalmiste se sentait oublié de tous, comme un mort, comme un vase brisé. Il y a des jours où ce sentiment de solitude profonde m'envahit. Au milieu de la foule, je peux me sentir invisible. Dans mes propres combats, je peux me sentir incompris et seul. Seigneur, tu es le Dieu qui voit. Tu vois mon cœur et tu comprends ma solitude. Rappelle-moi que je ne suis jamais vraiment seul, car tu as promis d'être avec moi tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Sois mon compagnon de route. Sois l'ami qui me colle plus qu'un frère. Guéris les blessures du rejet que j'ai pu subir. Restaure mon sentiment de valeur et d'appartenance en toi. Montre-moi que même un vase brisé peut encore être utilisé par toi pour contenir et déverser ton eau vive. Rassemble les morceaux de mon cœur et fais de moi un chef-d'œuvre nouveau pour ta gloire. Que ma foi soit aujourd'hui un bouclier actif et puissant. Ce n'est pas un concept abstrait, mais une force vivante.
C'est la substance des choses que j'espère, la démonstration de celles que je ne vois pas, selon l'Épître aux Hébreux, chapitre 11. Face aux doutes qui surgissent, je lève le bouclier de la foi. Face aux diagnostics médicaux inquiétants, je lève le bouclier de la foi. Face aux prophéties de malheur du monde, je lève le bouclier de la foi. Ce bouclier est forgé dans le feu de tes promesses. Chaque verset de ta parole en renforce la solidité. Aide-moi à le maintenir fermement, à ne pas le laisser tomber par lassitude. Qu'il protège non seulement moi, mais aussi ceux qui m'entourent. Que ma confiance inébranlable en toi soit une source d'inspiration pour les autres. Que ma foi soit contagieuse et qu'elle allume d'autres feux d'espérance dans ce monde qui en a tant besoin. Ô Dieu de sagesse, accorde-moi ta divine direction. La journée qui commence sera remplie de choix, petits et grands. Des conversations à mener, des courriels à écrire, des décisions à prendre. Je ne veux pas naviguer à vue, en me fiant uniquement à ma propre intelligence limitée. Je reconnais que le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Tiré du livre des Proverbes, chapitre 16, verset 9. Sois le capitaine de mon navire aujourd'hui. Guide-moi par ton esprit. Ouvre mes oreilles spirituelles pour entendre ta douce voix. Donne-moi la sagesse qui vient d'en haut, celle qui est pure, pacifique, modérée et pleine de miséricorde. Empêche-moi de prendre des décisions impulsives ou motivées par la peur. Que chaque pas que je fais soit aligné sur ta volonté parfaite pour ma vie. Que mon chemin soit droit et que ma journée te glorifie. Enfin, Père, je te demande le don de ta paix surnaturelle. Pas la paix que le monde donne, qui dépend des circonstances, mais ta paix, celle qui surpasse toute intelligence. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveillent et des tourments du quotidien. Dans le vacarme des notifications incessantes et des exigences professionnelles. Je prie pour que mon cœur demeure un havre de paix. Que ta paix garde mes pensées et mes émotions en Jésus-Christ. Qu'elle soit une ancre pour mon âme, stable et sûre, même lorsque la tempête fait rage à l'extérieur. Que cette paix se répande de moi vers les autres. Que je sois un agent de paix dans mes relations. Que je puisse apporter le calme là où il y a du chaos et la réconciliation là où il y a du conflit. Que ta présence apaisante soit le climat constant de mon âme tout au long de cette journée. Comment cette prière transforme-t-elle concrètement ma journée qui s'annonce? En me rappelant que je ne la commence pas seul. Chaque pas sur le chemin du travail est un pas fait avec mon protecteur. Chaque conversation difficile est une occasion de laisser parler sa sagesse à travers moi. Le dossier stressant sur mon bureau devient une opportunité de voir sa provision et son miracle se manifester. L'interaction avec un collègue hostile se transforme en un champ de mission pour exercer sa grâce et son pardon. La prière n'est pas une évasion de la réalité, mais l'équipement pour y faire face avec une perspective divine. Elle change le filtre à travers lequel je vois le monde. Au lieu de voir des obstacles, je vois des occasions de victoire. Au lieu de ressentir de l'anxiété, je choisis de m'appuyer sur la force de mon rocher. Ma journée n'est plus une simple succession de tâches. Elle devient une aventure de foi, une toile sur laquelle Dieu peut peindre sa gloire. Je remets donc cette journée entière entre tes mains souveraines et aimantes. Je te consacre chaque heure, chaque minute, chaque seconde. Je te soumets mes plans, mes attentes et mes désirs en disant que ta volonté soit faite et non la mienne.
Je place ma confiance totale en toi pour ma protection, ma victoire et les miracles que tu as préparés. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Je crois que tu es à l'œuvre, même dans les moments de silence où je ne perçois pas ton action. Merci pour ton amour qui ne fait jamais défaut. Merci pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Merci pour ta fidélité qui est mon ancre et mon espérance. Je m'attends à toi, Seigneur. Surprends-moi par ta bonté et par ta puissance. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit le vêtement de mon âme. Que l'amour de Dieu le Père soit la forteresse de mon cœur. Que la communion du Saint-Esprit soit ma constante compagnie. Que la bénédiction de l'Éternel, qui enrichit et ne laisse suivre d'aucun chagrin, repose sur moi. Qu'elle soit sur ma famille, sur mon travail et sur tout ce que ma main touchera. Que sa paix règne dans ma maison et dans mes pensées. Que sa joie soit ma force en toutes circonstances. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.